bisingtwi jotono. Chittaranjan Debbarma. Nwng mo para mung hwnkhe? Para khe Mairung Kwrwi. Block hwnkhe bo block kwlai? Block khe mo Champua no kwlai tongo. Ponchayat khe bo ponchayat kwlai? Ponchayat wngkha, chwng khe to ponchayat oro kwlai ya, chini khe Santinagar ponchayat kwlai tongo. Mane ration card khe chwng transfer twiya khe ta. Mo ta je 6000 kwlai khe nini tam kwlai? Ani poribar. Bo bwswk bosor joto kwlai kha, bwswk? 2 bosor wngkha bo. Doctor rokno narikha? Doctor rok narikha, jotono paikha mwtai atai, chini borok bai 2 por nang khe 2 por no khai paikha ta. Toksa hamya. Toksa hamya. Doctor naimai tam sa ba? Borok sao bekreng hamya wngkha, mono bekreng paltokna hwnkhe bo chini khomota kwrwi bwle. Je naima se chini som som khe nai paikha hwnkhe chana nungna bo aswkno biyal biboto kwlai khe tei tamo khaina ba. Nwng ration card rok khe bo? Ration card tongo, BPL no. Kebo thani chubachu rok mankha? Mankha motamuti, o swkango bosorani chini ani agi tongma para kwchamni borok rok phai rang riphaikha 600 taka, hwnkhe mairum sara bai siji. Hwnkhe tabuk nwng, tabuk nini nok bo constituency kwlai bo sabono vote rikha tabuk? Nwng mane bo nwng no MLA sabo? Komol Koloi tabuk ADC no kha. Oh, bo oro phai, bono kok de sa, bono sasa kha? Bono sana phano bo first phaiya hwnkhe bo bono sana bo. Mane Tripura Motha ni borok rok phale phaikha, phai phano chubachu rina hinmani kota khe jotoi maya kota. Oh, keb, nono keb chubachu, bini tabuk ni lukurokno nwng tamo kok kwchangma muchung? Lukurokno to kwchangma muchungo tei tamo ani je choliya no tumungno borok chubachu khaikhe tang kisa kaham wngnani hinwi mone khaikha. No, hwnkhe nwng tabuk ni ADC haphangni montri no nwng tamo kwchangma muchung? ADC haphangni montri khe to tabuk chini Komol Koloi no chini bubagra bo tongo. Bono bo ang kisa chubachu mankha tei hwnkhe ani nukhungo doctor rogo nainani ba nukhungo kisa choliwano hinwi ang kha khai tongkha. Aswk.